Shalom. Horasma dihita namandohoti parmingguan di bagas hijoro di HKBP Mampang. Tarlu mobi na baru sahaliro tu parmingguan di Joroon. Taparade maroha dohot pikirata martangyang mahita nahohom mahita. Amin. Marende mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Hurajumi aka sitaunon di hasianganon, hirana soada do martimbangkon hasangapon si papatarona tuhita sogot. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata, hodo haroroa ni dame dohot holong ni roha, sailehon jalapahot ma dihami roha sisongoni, ramoti maaka naposom, maradopon pangasungi ni sibolis, asamalua nasida sian pangujunan, dohot sian biar ni roha, hodo toktong haposan, dohot partano batoanami,
saitogu mahami di dalam sidalananami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udu mahita. Marende mahita. Tangihon mapatik ni debata ima nanienet sian poda 20 sia ayat pitu. Halak partigor maniroi parkara ni halak ni parir, alai anggo halak parjahati dang paruli dinasida. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita mangulahon nahombar tupatikni. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahombar tupatikni. Amin. Marende mahita. Tatopoti madosata, ale Tuhan debata amanami, pargogona sohatu dosan,
Para siroha midahami nadangolon, naro dohami tujolom, manopoti dosanami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami, tubuh jaladang adong haporseaon, di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian aka dalanmu. Macai godang do pangalasionami di patikmu, alai ingot mahami alai Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingot-ingot akadosani haposonami, dohot pangalasionami. Sai ingot mahami hombar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus, mar pamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Songonondo hatani Jahoba, unang ho mabiar, ai au do siluluhon ho, nunga pula hujau goarmu, au napunaho, hasangapon ma di debata nani gijang. Amin. Marende mahita. Saludo, nadi
Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di hari mingguon na iman natar surat di pesalmen 84 ayat 107 rap mahita manjaha marsikat soring. Ende sian aka anak ni Sikora. Dengganai aka inganan ni ale Jehovah Sebaot. Pola dolongan jala maras rohaku di bahen lunguna di aka alamani Jehovah. Marolop-olop dorohaku dohot sibuku tu debata na mangolui. Gari aporik cumpangan jabu, jala leang-leang dapotan asarna bahen inganan ni aka anakna mandok. Aka langgatan pameleang tuho ale Jehovah Sebaot. Rajaku dohot debataku. Martua maaka na mangingani bagasmu, saihodo puji-pujio nasida. Martua mahalak ia di bagasan ho hagogona, ia rohana sida di bagasan menuju dalana tigor. Aka na umbolus rura partangisan, ibana do di bahen mualna gabe maruli pasu-pasu nasida. Ido sata, martua doaka na tumangihon hatani debata, jalana upeopsa. Amin. Marende mahita. Tidakon ma hapor seotai, songo nahina tindakon ni dongata sahapor seaon, disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna sohatulusan, na tumu palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sesadai, iman atinumbuhan di si Maria, nagabe-gabean si Antoni Purbadia, andoran sohabubuhan. Ido tuhata, natumau na bernit, di pangumani silatus, namate terpaja du ibana di hau pinat silang, natua tu banua toru, dung ditanu. Namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jehovah, amanai parguguna sohatu dosani. Disima ibana, mamulak sogo tutanoon, manggumi halakna mangulu dohot namate. Au poresea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak dong mate, dohot dihanguluana surasuda. Amin. Tabegema tikting namasa di huriata. Horas samanginang
Tabegema tikting ni huriata di bagasan mingguon. Sada, goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion ima minggu 10 sia dung trinitatis doho topik ripas jal hobas tunasa ulau nadenggan. 2. Pelean amplop pandengganon rumah dinas Surya. Sadarion minggu 26 Oktober 2025 tapasahat ma pelean amplop pandengganon rumah dinas Surya tu kebutuhan akka ulaon ni kelompok kerja. Nama pardomuan tu program renovasi. Tapasahat mai ditiki marsi jalangan. Di parade do inganana di lambung ni pintu haruar. Jala pinabotohon tu sude ruas nanaeng mangalehon hamoliateon manang sumbangan boy man transfer marhite Yuris Pokja na adong di alaman Parpudi Tikting. Tolu, jadwal ibadah tengah minggu. Aka jadwal partangyangan parpunguan di Parsitonggoan ni minggu boy ma taihuton hombar naung diaturhon di buku Tikting. 4. Partangyangan week. Di hari Selasa 28 Oktober 2025 mamuka pukul 10 sia 30 WIB patu paonta do partangyangan week di week 2 di tuan rumahi keluarga B Manalu di konsistori, week 4 di tuan rumahi keluarga B P Purba Boruhutahayan di GSG. Rap mahita mandohoti partangyangani secara khusus ruas ni week 2 dohot 4. 5. Parmingguan keluarga. Di hari Minggu 2 November 2025 di Patupa do Parmingguan keluarga. Di Manogot Marbahasa Indonesia pukul pitu WIB di Arian pukul sia 30 WIB rap hundul mah marsa keluarga jala boido patu begehon ende pujian marumakon vokal grup sekeluargai jala tapa botohon matu parhalado. Laos disi tapasahat ma amplop pelean bulanan manang taon jala di keterlibatan keluarga di bagas ni pangkobason haret tahun dohot kolektan di parmingguan keluarga bulan November naing di Hangoluhon sianuik tolu. Onom, partangyangan syukur hut ke-42 tahun HKBP Mampang Prapatan. Di hari Kamis 6 November 2025 pukul 10 sia 30 WIB di gereja on di Patupa do partangyangan syukur hut ke-42 tahun HKBP Mampang Prapatan. Namarkur seksi remaja Naposo Buluk, seksi perempuan, seksi ama, seksi lansia Maranata. Alani pinabotohon tusude ruas asarobe mahita mandohoti partangyangani. Hombar tu partangyanganon maka jadwal sermon parhalado di hari Kamis 6 November 2025 neng di Patupa pukul 10 walu 30. Pitu. Ulau Nabadia. Hombar tu pesta ulang tahun ke-42 HKBP Mampang Prapatan maka di hari Minggu sia November 2025 neng di Patupa do Ulau Nabadia. Parmingguan dohot ulau Nabadia songon nasomal bahasa Indonesia, bahasa Batak, dohot parmingguan Botari. Pinabotohon tu akar ruas nihuria namar sahid nama sihol marulau Nabadia, boy mapasurathon dirina tu parhalado wik. Hobasan nihuria ma dibagas nasidabe. 8. Panitia Natal Umum HKBP Mampang Prapatan. Nunga Panitia Natal Umum HKBP Mampang Prapatan tahun 2025, adong pe susunan panitia ima Nyonya Nainggolan Betty Borusi Mangunsong, Sintua Hisar Pandiangan, Nyonya Manurung Mei Borusiagian, Sintua Vera Hutajulu, David Hutagaol, dan Nyonya Siagian Melvin Boru Naibaho, tatangihon mah hirana amang inang nanunga tarpilit gabe panitia, boy madenggan jalago kelas niroha mangulahon tugas dohot tanggung jawab. Sia. Turnamen catur ama. Di hari Sabtu 10 walu Oktober 2025, onom utusan seksi ama HKBP Mampang Prapatan
nunga mandohoti turnamen catur di perorangan se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, hombar tu acara pra-jubileum HKBP Resort Warakas. 10. Kegiatan donor darah. Hombar tu kegiatan pra-pareheon ama HKBP Mampang Prapatan, naing dipatupa do kegiatan sosial donor darah di hari Minggu 2 November 2025. Pukul sia 1.12 maringanan di ruang sekolah minggu, pinabotohon tu ruas nanaing mandohoti kegiatanon, asaboi menghubungi panitia Geri Siahaan, alani di Pangido Parsitutuan di ruas HKBP Mampang Prapatan. 10 sada. Rapot laporan Panghobason tahun 2025 dohot program kerja seksi tahun 2026. Hombar tunaing sidung do program kerja seksi di tahun 2025, maka pinabotohon tusude seksi asa patupahon rapot laporan Panghobason tahun 2025 dohot manusun program kerja tahun 2026. Tasusun ma programi, marumang matriks, nama program, sasaran, tujuan, peserta, waktu, tempat, pelaksana, biaya, pendanaan. Berikut jadwal rapot kerja seksi nanaing di Patupa Ima Jumat sahatu Sabtu 31 Oktober sada November 2025 naing di Patupa do rapat kerja seksi dohot guru sekolah minggu. Sabtu sahatu minggu sada sahat 2 November 2025 naing di Patupa do rapat kerja seksi Napo Subulung. Jala tema orientasi pelayanan HKBP tahun 2026 ima pengajaran iman di tengah keluarga. Hombar tusi kantor pusat HKBP naing makaruarhon kegiatan na marsihaitan dohot temai. Maka diparsinta tusude seksi asa paradehon kolom kosong laho pamasukon kegiatan program tambahan na di haruarhon sian kantor pusat HKBP. 12. Retret seksi paropuan. Di hari Sabtu sahatu minggu walu sahat sia November 2025 naing di Patupaon do retret seksi paropuan HKBP Mampang Perapatan maringanan di Ole Suite Hotel Jalan Babakan Madang nomor 10 sia Sentul Selatan. Tema kuat, anggun dan berpengaruh. Dohot subtema seksi perempuan Huria menjadi perempuan yang kuat, anggun serta berpengaruh dengan membawa terang Kristus ke dalam keluarga, pekerjaan, gereja dan masyarakat. Di panobotohot tusude perempuan asa mandohoti kegiatanon. Jala tu aka peserta laho diabiton biaya kontribusi sebesar 150.000 per orang. Pendaftaran boima menghubungi panitia Nyonya Pardede Serli Borusi Rait, Nyonya Situmorang Margaret Borusi Nurat, nomor telepon terlampir. 10 tolu, bazar seksi perempuan. Hombar tu mengolopon salah satu program kerja seksi perempuan Ima Retret, maka sadarion Minggu 26 Oktober 2025 neng di Patupado papunguhon dana marumang bazar dung sidung parmingguan pukul pitu dohot sia 30. 14. Laporan penerimaan sementara dan persembahan kasih renovasi rumah dinas Surya per tanggal 25 Oktober 2025 terlampir. 15. Rapot Pandita Hatopan. Di hari Senin sahatu Kamis 27 sahat 30 Oktober 2025 maringanan di Auditorium Seminarium Sipoholon Tapanuli Utara di Patupado rapot Pandita Hatopan HKBP 2025 dohot tema Natinopana Imbaru di Bagasan Kristus dan subtema peran pendeta dalam menjalankan tugas pastoral profetik. Hombar tusi Borhatdo pendeta Robert S. Pandiangan MTH dohot pendeta Suryani Ida Sihite STH mandohoti rapat panditai. 16. Ruas Namar Sahid. Taboan ma di Bagasan Tangyata akar ruas Namar Sahid.
Hatani debata, pasahat madalanmu tu Jahoba, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. 10 pitu. Nama ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan samingguon. Di dok hatani debata, di tangana siamun do ganjang ni umur jala di hambirangna do hamoraon dohot hamuliaon. 10 walu, nama ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun parsaripeon tu ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan samingguon. Di dok hatani debata, alai di jolo ni saluhutna masih haholongan situtu mahamu, ai dihukupi haholongan ni rohai do godong dosa. 10 sia parhepengon terlampir. Akapelean hamuliateon dohot na asing, naso jinaha di titingon, taida ma di harotas acara na adong di hitabe. Songoni ma tikting ni huriata di bagasan na samingguon, Tuhan tama mamasu-masu. Papungu pelean mahita sada A sada B, Uhud Marende.
Dame ni debatana sumurung sian salkut naroha. Ima na mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus, kita jakoma hata ni debatana gabe turpu zamita di parminggota sadarion, imana nienet sian surat napadua kon Apostel Paulus, tu si Timoteus bidutolu mamukaya 10 tolhas diaya 10 pitu. 2 Timoteus tolu ayat 10 rodi ayat 10 pitu. Sonon madidok disi. Alai diihutoko doau dipoda, diparange, ditahi, dihaporsiaon, dilabas, holong doho bengek niroha, dibagasan aka pangaleleon, hapor suhon, akan nama satuau di Antioquia, di Iconium, di Listra, pangaleleon nasay godang 20 tahun. Jala di palua Tuhani doau sian saluhut nai. Alay dang tarbahis sohona lele nasa nanaing marparange na daulat marhite-hite Kristus Yesus. Alay na makapugani hamaguan na doa kaparjahat doho siulas uti-utian. Na paototo do nasida kuku di paototo. Alay ang goho saimian madibagasanakkan na giniruhon jalan nang hinapor siyami ay dibotoho na mengajar hos satuho. Kuhut ala dibotoho sian siete-hete homidope surat nabadiai na margogo pabisukoko asa taruli dihaluaon marhite-hite hapor siaon di Kristus Yesus. Ay nasa surati sinihaton ni debatado jalahasea mamodai, mamicang, pauli-ulihon, manogu-nogu di bagasan hati goran, asaripas halak ni debata, hobas tunasa ulaon nadinggan, disima yang gosahakna. Amanami nanami, hulala naking dampola marsipatadan alay, ala diwarta otik, naikon si patureon nami konfirmasi honon nami otik mara patinada siak kami padita diris mauli boru sormin siregar sormin dainang pangit tubuh boru simatu pangsiburian padita ni HKBP natongon manjalo tugas belajar di STFT Jakarta alani mulai diwarta MTH yan sa sitong na STH dope amanginang ala tongon marsiajar dope alay gabe tangi yang may anggia boy sidung ditikina parsikolaan nami. Netue-tue diduri jala na mangalap kami marga madiori dope pay mahom mahami. Imara sautik partinadasya kami yang manginang. Horas madihita saluhu na. Amanami na nami opui eporus padita Dr. Victor Tinambunan macagi hakristonon gabitolu horong. Hakristenon sadok portivion di saginasida gabitolu horong. Horong parzolo ginoaram may Kristen minimal. Dia do Kristen minimalon, omana ginoaranna Kristen alay tangarong dihadihap pakorhon ni parngulan nasida. Dangadong pakorhon ni haroro hazongzong ado hadirion na manang di dia pe ibana. Ibarat na asugariro tu parmingguan baro hudul mulak-mulak. Boydo Kristen minimalon na hudul di siya dihabirang dang dingo dang iboto. Allah holaro baro masongoni. Ima nagiunan Kristen minimal. Horong na paduahon ima Kristen fatal. Anggoon Kristen fatal ay hajongjongan hadirion na gabe sibuah sisogo doon tu akahon humaliang.
Adong dosi songonon adong ale bulaladang adong diha kebipi mapangon. Kristen na minimal na fatal on amang inang kehadirannya sering sekali membaik sisogo tu halak nasi. Je moloro ibana patut naro mamat taun. Tumago madang roon. Hira-hira songoni. Dia selalu sering sekali menjadi batu sandungan bagi orang lain. Imana ginarana Kristen fatal. Ale orang patoluhon imana ginarana Kristen ideal. Nah dia mai ima ganup hajong-jongan hadirionna si palabok roha mau. Nanaing mangaleho solusi mau. Anggo harorona batuani maroa mataon. Bahasa madang rona sida. Ay molorona sida. Migor songonod dopungan. Ilah kira-kira Kristen na ideal. Alani amanami nanami molo di pasaha peto minggu dihita sonoain. Ripas jalo hobas tunasaulau na dinggan. Hira-hira tu sima uduk ni nanaing tahangoluhon marhite syed turpukon. Gabe Kristen na ideal. Yang setiap kehadiran kita bukan hanya tidak berdampak. Tetapi memberikan dampak yang positif. Gabe silekon solusi diganup aka. Hajong-jongan nak kadirot tamanang di dia pehita maringanan. Amanami inanami dengan saha porsiaun di bagasan Kristus Yesus. Ripas jalo hobas mangulau nasa nadinggan. Na ripas tudos mai komplit lengkap cukup sikop. Molo hobas siap sedia. Denggan malang so denggan tikina bahobas mai bana hira-hira songoni. Ala agak kontroversial nanaing seriko si rimangata taringo tu dia do naginwarana ulaun nadenggan. Asa nadenggan diau dang tudos HP nadenggan dihamu. Nadenggan dihalak dang tudos HP tu nadenggan nadiau. Alani nadenggan nananing dihatau dison molo naking dia 10 pitu imarohata nasa ulaun nadenggan ton ergon agaton. Nanaing dohonon na saur dok mai tu lomoni rohani di mata. Molo si patah hitam madokon songono kubay deba di ulau ni rodo ngata anga denggani haru halakan dang arong polai pikir songoni haru halakan dang apalai baik songoni. Maka perbuatan baik itu jangan menjadi bertolak berstandar kepada standarnya manusia. Standarnya kepada hitungan-hitungan duniawi. Ripas jalo hobas tu ulaon na denggan ima taringo tu ulaon na hobar tu lomoni rohani dia bata. Perbuatan yang baik yang dimaksud pada topik minggu hari ini bukan berstandar atau bertolak ukur kepadaku, kepada orang sesamaku, kepada manusia, kepada pimpinan, alai saurdok mai tu lomoni rohani dia bata. Amanami nanami dengan saha porsiaun di bagasan Kristus Yesus. Turpuk tasadarion ima surat napinasaha ni si Paulus maradopon si Timotius. Jojo do giwari turpukon manang surat on ima songon surat pastoral manang surat permahanion tu si Timotius. Tongon di bagasa kurunga do jala di ujung ni parngoluan ni si Paulus do turpukon di guriton. Asa songon dalan nasida mapopai ima modai. Dohok manogu-nogu si Timotius natongon di bagasan haposo odope secara umur alai naikon manguluhon kuria Efesus na baru jongjok katihai. Dadaholan sekadar di batas umur yang masih muda alai diadopi si Timotius doa tantangan eksternal dari luar nangsian internal dari dalam. Godang akapo dan nalipe hati-hai nambah-nambahin ikon kokok do si Timotius manguluho kuriai. Amanami inanami dengan saha porsian di bagasan Kristus Yesus. Sian napinasaha ni si Pauluson taringo tupoda. Nyan riko dohitan waeng saoti mangarimangi. Huha porsiai hami doa manginang hamajuan di tonga-tonga ni halak batak dang malua sian aka adat. Hasomalan napinatupa ni bangso batak. Nah saya mangaleho poda turi-turian. Sian tumua tu aka na uposo. Dadaholan di parsirangan ni tao na kana itu mamuda yana konna. Ujuna yang borha yana kota itu aka tano parserahan di poda itu. Di leon aka atau di leon aka poda nauli.
Nanaing mardonga sari pepe yana konna di podai do. Nang akana nang borha uji pe di paborha do marhitet poda do nang akatangiang. Ima tarida manginang diturpukon. Nang disaluhut aka surat ni si Paulus tu si Timotius, poda lahu mamopai lahu patoguho kaporsiaw ni si Timotius. Asa unang medele nasida, asa unang ganggu haporsian nasida, asa unang talu ibana marado ponaka situasi na depan na hatihai. Asa manami na nami na parjolo na yung taida siya turpukon, boha hatoguon rohani si Paulus. Tungpe tardok mahosa-hosa ibana, nanay marujung nguluna sida, alay di sangaho do patoguhon rohani si Timotius. Tua kama nami na nami hulala, rimangaw tamaw na parjolo manginang, bohado, pasahatoku do pe poda turi-turian akahata na denggan tua kaya nakoku. Si patahita terlena manginang, laho paburhaton ya nakotai, memperlengkapi nasida dohok pengetahuan, dohot akalan na asing, les matematika, les fisika, les musik, dohot olahraga pe ipaburhat, diperlengkapi nasida. Alesotung tading nasadon, hata ni debata, kebutuhan finansial, kebutuhan kognitif, rekod, alai sotung tertading kebutuhan spiritualitas. Niandeng gado, molo ita parade nariko di iana kotai. Kalau sudah ada 1-2 usaha, maunya kita bangunlah usaha yang ketiga supaya ada nanti di siap pudan, riko doinian. Alai sotung tading nasadon. Kita boleh bekerja keras dan berjuang untuk memperlengkapi anak kita, tapi ketinggalan menyampaikan poda, nasihat, dan kebutuhan spiritualitasnya. Amanami nanami dengan saha porsiaun di bagasan Kristus Yesus, oma nanaing taida na parjolo sahali. Molo dido hari ripas jala hobas, lahu mangulaon nasa nadenggan na barjolo, tugu mahita, mangihutto na kapoda natur, dohot akateladan ng tauda. Yang pertama sekali menguatkan kita untuk melakukan perbuatan yang baik adalah memegang dan menghidupi akan nasihat dan juga teladan yang sudah diberikan untuk kita. Daya 10 naki ngamanginang. Alai dihutoko doa di poda, di parangi, di tahe do akalana. Di ihutoko doa, lapatan na dison gambaran negatif saya uzu bajahat rupo. Ay gijang marohani si Pauluson. Ay dihutoko seolah-olah nasida laho. Papatar kon hajagon na ibarat na rupani. Kau udah kau ikuti apa yang ku alami, aku seperti ini kau ikuti, kan hira-hira songoni. Ale daw. Amanami nanami kata ihuton manang di hata Indonesia engkau telah mengikuti meneladani ima marharoroan sian hata pare kalutesas marlapata mai mengikuti dari dekat, memperhatikan, menelusuri, memahami, marsihohot dohok manahan. Sahat tu namang ulakon. Asa pare kalutesas ini amang inang bukan sebatas mengikuti. Apa yang dia lihat dilakukan. Ke kiri bosnya dia ke kiri, ke kanan bosnya dia ke kanan. Apa yang dikerjakan orang tuanya dikerjakan oleh anaknya, daun. Alai pare kolutesas jumolo dirimangi dia tusi di ida di hangoluhon asa diulahon. Ale jojo taringo tu namang ulahon taringo tu namangi hutono dua kelemahata. Ne perjolo imana di hata halak bataki. Emena masa digaga ursa ahana masa imena niula. Apa yang dia lihat itu yang dikerjakan. Dang zumolo ditakasi. Dang zumolo dia tusi. Bigor diulahon. Ini kelemahan yang pertama Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Molo di akar remaja suduk na poso. Jojo mau naginarana FOMO. Molo FOMO orang fans ke sana dia fans ke sana. Orang melakukan ini dia melakukan itu. Jojo do hita manami nanami. Dang taat tusi ale te ulahon. Ini kegagalan yang paling sering kita alami. Yang pertama, dang jumolo itatakasi alai diulahon.
Manang, dia nalomo tu rohata, dia na masuk tu rohata, dia na masuk tu pikirata, kita lakukan. Ingat, ulau na dengar hubar tu lomo ni rohani di bata. Dang sian lomo nomo ni rohaku. Dang sian hagio ni daging nang rohaku daw. Tetapi berdasarkan kehendak Tuhan. Idonain di jamotan si Paulus tu si Timotius. Uzugoda nga kapar poda na lipe poda na lilu hati hai. Termasuk manana yang jamotan. Jumolo takasi asa ihuton. Jumolo rimangi asa ulahonon. Ima kelemahatan na berjul. Kelemahatan na berdua hon. Ini balik ni na berjul imai. Na berdua hon. Di boto do. Di ida do. Alai dang di ulahon. Anggoon. Tudos maun tu si jogal ruku. Nunga di podai ibana. Nunga diajari ibana. Di boto do marulahon na denggan. Alai dang di ulahon. Hira-hira Kristen minimal matongon. Roy bana marminggu, jongjok kalak jongjong martangiang ibana martangiang alay. Ahama uno ni jamita naking nang binegemi ay ahado naking era lupa doa. Isiro naking na ilabung musia birang izolulo si pudi takku boto. Inilah itu. Ipasaha do poda nunga di ibana si tiruon. Alay dang diulahon. Orang tua sudah mengajarkan kepada anak-anaknya, sudah menunjukkan teladannya. Ya kalau baru bangun itu mandi, dibereskan tempat tidurnya, alai dang diulahon. Tudos mau namanginang, ya kayak saya bilang tadi, jogal rukung leni. Maul ni ajaran. Tangna maul ni ajaran dia tusi do memang jogal nado dangolo mangulahon. Asa amanami nanami asari pas jala hoba sita mangulahon na dinggan. Peok ma akapoda na tur. Peok ma jala ihuton. Ala ingok ma nanay si ihutonot ta na ikotakas do. Ita atusi ita hangolukon. Kobar manangdang tulomo ni rohani di bata. Pare kolutesas. Napaduahon hamanami na nami asa tak kita ripas jala hobas mangulahon nasa nadinggan. Ima manahan di hadaulaton. Kita bertahan di dalam kekudusan. Amanami na nami di do si Paulus do tu si Timotius. Nasa di ayat 12. Alay dang terbahe sohona lele nasa nanaing marparangin na daulat marhiti-hiti Yesus Kristus. Orang yang melakukan kebaikan gak lepas dari yang namanya hapur suhon, panggulmiton, arsak, dohot persoalan. Tidak terlepas. Jala di padaribana do ay nunga di idaho ahanahu taon. Di Antioquia, di Iconium, di Listra, ipadaribana do amanginang. Di Antioquia uzumar jamita si Paulus dilele ipaturun ibana siya langgatani keluar ho dang tikoso. Jala ipalau siya ni Antioquia. Di Iconium dia ada holan di palau alay isakapi do nang takupon jala dangguro nasa mate si Paulus alay malua ibana melarikan diri. Alay di Listra idangguri may ibana doho batu pola sahat nang agwa kosa ibana. Tapi dia tidak mati. Lalu dia berhasil lari dari Listra. Amanami nanami molo na haci do na mangulahon na dingganon ala ima na mga pulihita. Di pamunang ibana do nasa marsiho tu di bata Jehovah. Bapak Ibu Saudara yang terkasih, tidak ada yang namanya pelayanan yang tanpa pengorbanan. Nangarong pakobasyon naso marharoroan siyan pengorbanan. Dia kamana minanami. Ay ngalo jauh paturehon dihuriai mangaleho gogo tiki pikiraku. Elak so diargaho dua orang bah. Dang si hata-hatai. Apalagi yang mau dengan baik tapi kita memberikan kecurigaan. Asing. Tupu inataan gabedoho pungwanina kamis. Kita menaruh curiga. Itu sering terjadi. Dada holan di tonga-tonga nih parkerijuan, persekolahan. Dihuriai sendiri pejok-jok do hita mengadopi haporsun. Alani marsiho itu hatani Kristus. Itu kan. Orang yang baik justru mendapatkan kecurigaan.
Orang yang melakukan kebaikan justru tidak dihargai. Taringot tami yang manginang uzumar hobas parpudi sehali ada orang so belajar, tugas belajar HKBP Sumber Jaya Tambun. Noang tongo dope tetap marukil nasida berjuang. Molo pertanyaan di bagas ni huria ngami goradong tulu patala ijudo. Itu kenapa itu ibu pendeta sedang ngapain? Molo ngata baotik bangunan ngami goro 5, 1, 10 halak menukun. Ima nata ado pinuaing molo di kota hera sodong bera ulala widahami. Tumpe tolu tahu kami Jabodetabek ya kayaknya pergumulan membangun gereja itu lebih beratnya daerah Kabupaten Bekasi, Jawa Barat sana. Kalau di Jakarta kayaknya tidak begitu amanginang ale. Jawa Barat, Bekasi, Cibitung, Cikarang, Holan Patupahon, Parpungan di Jabu penga agak mau. Ale hulala dang apala saat kita tu si Allah KPP Mapang Prapatan denggado boy mamuji debata di bagas ni kuria yang cukup bagus ini. Ulala dang pola nang malua be, dang malua dope hita sian hapor sukon namangi hutok Kristus. Seperti yang saya sampaikan tadi. Orang yang sudah baik melayani kadang-kadang juga dicurigai, kadang-kadang juga tidak dihargai dot akalan na asing. Asa amanami nanami dengan sahapor siang di bagasan Kristus Yesus, mana hamahita tumpi godang aka hapor sukon. Balik sa molo taida di ayat 10 tolu 1 ayat 15 hamagoa doho hadangolo do jabar ni si parjahat. Hamagoan dohot hadangolon. Taida naking. Na di paototo paototo do nasida huhu di paototo. Orang yang jahat ini sedang membodoh-bodohi dan juga dia sedang dibodoh-bodohi. Alaniaha pataruhod diri na do ibana manjakon uhum nasia debata. Orang yang melakukan kejahatan adalah orang yang menghantarkan dirinya kepada penghakiman ilahi. Alani manat. Seda unang mangiburu hitama mereng. Ay zuka dungolunyo nalay sehira na tabo dungoluna. Ay sohea on ringgas merming walay se tabo-tabo do yanakon nahira sukses do sude. Tidak. Halak na jahat. Namanegay halak dongan na hobar mai pauto-tokon dohot na di pauto-to orang yang bodoh amanginang. Maka tidak dicemburui orang yang melakukan kejahatan. Dan semakin teguhlah kita jangan jatuh menjadi orang yang jahat. Itu dos songon di halak bata. Mula dong nazukat mabahin na sudingget tuho unang balos asa unang dua si patureon. Artinya yang tadi yang melakukan kejahatan dohok manang au nama baloson. Amanami nanami dengan sahapor siang di bagasan Kristus Yesus. Dung tatio peo mangihuton poda natur manaha kita dia kahadaulaton napatuluhon namambayan haripas jalahobas sita mangulahon nasa nadenggan ima hata ni debata dohot haluau. Firman Tuhan dan keselamatan. Yang pertama firman Tuhan. Hata nasini haton ni debata doi jalahase mamudai mamicang pauliulihon manogunogu di bagasak katigoran. Hata ni debata hasia mamudai mamicang dohot manogunogu di bagasak katigoran. Bapak Ibu Saudara yang terkasih, firman Tuhan memperlengkapi kita untuk melakukan kebaikan karena firman ini juga mengajarkan kita untuk melakukan kebenaran, mengkoreksi diri kita, menyatakan kesalahan kita. Alani molotung si patah hacit rohata, alani hatani debata unang migor tatulak. Asing jamitan ini yang paditai. Mangona itu roa. Jangan dulu langsung ditolak mangina. Atina dung neng makatai doto di marodopok katai. Di tonga-tonga di perdalanan ni nguluta. Kalau rasa-rasanya agak nyentil atau agak menusuk, jangan langsung ditolak. Alai zumolo ita jakon. Nih, parekolutesas dirimangi baru dilakukan. Jangan langsung ditolak.
Nang suang-suangoni kebiasaan. Zumok doa karuas ni huria, tebur jamita na ba mekelekel. Ahama uno ni jamita ipola ni jamita. Bahira songoni ma, pokokna tebu mekelekel hami. Tidak. Kebiasaan ataupun kesenangan dari kemanusiaan sering sekali lebih suka dan cenderung mendengarkan apa yang enak didengar. Alani amanami hatani debata dada holan na pasahaton mengapuli hita. Tuhan menebusmu, Tuhan mengampunimu, Tuhan menyayangimu. Alai Tuhan juga menghukum, Tuhan juga memicang, Tuhan juga menyatakan kesalahan, Tuhan juga mengkoreksi kita. Mana ginarana mula mengkoreksi. Sakit ya. Amanami nanami dengan saha porsian di bagasan Kristus Yesus. Taringok tuhatan ni debata naung ita zakon ikon saha mai tu tindakan. Puncak dari sebuah pendidikan adalah tindakan. Ketika pendidikan itu didengar, dibaca, dihayati, dipahami, dang saya HP itap ni. Iko saha dona itu tindakan. Alani hatani debata dang marparbu ya manginang au naholan na ita zaha. Au naholan ita atusi. Kalau ditanya siapakah Yesus, amanginang sekolah minggu pengatam mati 100 pun tenna. Bapaknya si Yusuf, mamanya si Maria, dia lahir di Bethlehem. Dia anak Allah, mati 3 hari kemudian bangkit. Lalu 40 hari naik ke surga. Itu anak sekolah minggu tuntas. Alai na ginoran nama kanguluan hata na dibata iko saha matu parangi. Harus sampai kepada level tindakan. Gak hanya sampai pada level mengerti. Tengok do jamita di hari Minggu nang salpu. Ujui sukun si Jakob. Ise do garmu do koma guarmu. Pola do sukuno mu goar. Perjumpaan dengan Tuhan itu bukan pengenalannya. Bukan. Perjumpaan dengan Tuhan itu adalah mengalaminya. Pakonguluhonon dihatani debatadang sa itap ni mangatusi. Aleko saha matuna makanguluhon marparangihon. Ima naginaran nama jako kalani debata. Na parpudi amanami nanami hatani debata namangihu ima haluahon. Huhut ala dibotoho sian siete midope surat nabadai na margogo pabisoko asa taruli di haluaon marhiti-hiti haporsiaon di Kristus Yesus. Amanami nanami au nasaha pangarimangion pakongoluhota surgo hasonangan jabar yau nang porse. Ahana masa anggop pardo pahaku kominardo. Maka keselamatan ini menjadi kekuatan yang paling utama bagi orang siap sedia dan diperlengkapi untuk melakukan kebaikan. Au nahaci balosu jumangulahon nadengan dang sediai Allah haluau nungarade dia. Au nagoda kamaolon di bagasan parngolu aku jumaol au mangulahon nadengan dang sediai pardo pahaku kominardo ai nungarade haluau di jolo. Maka itu menjadi kekuatan yang terbesar Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Keselamatan yang sudah Tuhan sediakan ini menjadi bara api yang senantiasa menguatkan kita untuk melakukan kebaikan. Dan sediakan hacit hapor suhon nahuai di portibion ale hasonangan parsauran doho Tuhan di surga hasonangan nunga gabe jabarku. Imana patugo rohanta. Alania manami nanami dipasiko marhitito di imahita ripas dohot hobas mangulahon nasa nadinggan. Tuhan mapargoyo kita. Amin. Tapasada rohata martanya kita. O ali Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus. Kode Tuhan nama nopah jala namar mudu-mudu ngulu nami. Sian nahinan nuaing nang sahat rodi saliling nililing na naluy na dinggan di palwaso masa di tonga-tonga ni ngulu nami
marsanga marmulia maguarmu. Ale Tuhan de bata Jehovah nang diparpunguan nami. Sahat hatami na patuguhor rohanami. Ay nang ngasun ripas. Jala dipargogoy ho kami laho hobas mangulahon na sa ulaw na dinggan. Tang tarbahik kami molo so marsihohot dohot to. Ala nito gumahami ali Tuhan. Ala sipata wadopi hami doha kahapur sukon siala ulaw ni dang dinggan. Alay na posdoro hanami haluaw ng pinaradem. Jabar nami dinamanahak kami disi. Todimi mana Tuhan na manguluhok kami. Ajaraw mo kami mangulahon na dinggan. Hobar tulomon irokam. Jala paho mapakirimon nami. Asa sahat dihasusuda ni bokal nami. Haluaw ng pinaradi gabi jabar. Asa marsaw rami rap dohoto. Tuhan pasu-pasu mahurian na pinapunguon. Hakabipi mampang perapatan. Parhalado rap doho salut ruas ni kuriam. Leho kasadaon hadameon. Doho las dirohan nasyakoy. Tatap sa luho na sinita nang di program. Dohot aka ulaw di huriamon. Aka pakobasyon nang aka pamuziope. Jakonom mo pasu-pasuo mo mai. Gabi patar raja-rajaw mo di tonga-tonga ni huriamon. Ama nami na nami pargugwamu, parbisukamu marmudu-mudu yanakon na. Iburmagodang bahenom mo akadadanak. Parbisuhamu aka parsikola. Nang patongon paluas masa. Akan nasingirim ni rohana sida kobar tulomon ni roham. Di parkarejoan. Di hagabeon. Nang di hahipason. Dohot di sirokap nitod. Tuhan de bata Jehovah marningo dohami ali Tuhan di program ni huria lumobi pembangunan huriamon. Tulus mabahen dohot dinggan. Pasu-pasu parhalado panitia rak dohot salut ruas ni huriam. Nang rapo paditahato pape manaing pinatupa ni huriam hakabepe. Pasu-pasu sa luhut akapadita nanaing borhat tu tarutung. Jala pasu-pasu pardalanan ni parapoto ni. Asa di bagasan panggung gomion nito dim. Ture tupa bardalan parapoton sen namamuka saat namang ujung. Asa di bagasak kadame untuk las niroha. Kobar tulomon niroha parapoton ni. Om matangyang nami Tuhan. Sahat diho mahami. Lehono muhamamalum. Hagugoon. Dohot hapul-hapul di sadok salut ruas ni huriam. Sahat diho ma daging dohot to dinami dinaudutan nami akaulaon nami. Mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus nerak mangul do ton di parbadia nuain toktong sahat ro disaleleng nileleng na. Amin. Mare dehita lasta pasaha peliata. Ringkas apa bawah
ringgas ababohon baritana uli ailang binaritahon lapan betong ini ringgas ababohon atana sitongi tuna di halopohon asa kaluhai ringgas ababohon baritana umuli barita holongan di Yesus Tuhaki. Tatanya koma piliata. Ali dewata amana mina di Banua Gijang. Hodo haroroan sian. Hodo haroroan si saluhu si lehon nading gandoho nasau libasa na mauliutus. Hupasata mi masian nani lehom mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulkon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dokot di portibio. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tuniro di mataku mosadongon kogoki rodi saluhur hartaku upasahan kiduhong nasun santaku Ali amana minda di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomoniro kam di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Leho matu kami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu kami. Una kami togihon tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Hai ho dona puna harajaun dohot agung pohon rodi hasta lapor saleleni lelena amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasor ho madamena tutodim.